Nyob zoo na kwv tij na. Ntawm no kuv yog Tub Lis Vaj na, nyob teb chaws Nyab Laj. Kuv yog Siv Yis Ntuj Neeb txiv na. Thov txim uas kuv tso Siv Yis los ua neej nyob tiaj teb no. Haus npias rau, haus dej rau. Tso Siv Yis los ua neej nyob tiaj teb no, Siv Yis yog ib tug neeg zoo na, muaj peev xwm los muab peb cov neeg nyob ntiaj teb no, yuav muab tua kom tu noob, yuav hu zaj thiab tso sawv los kav ntiaj teb no, qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws na. Kuv pab Siv Yis zoo siab kawg. Tsawg tsawg thiaj muaj ib tug zoo li Siv Yis sawv los tua rau neeg ntiaj teb. Qhov no yog ib qho zoo tshaj na, tub Siv Yis na. Koj tsis yog Ntuj Neeb, yog Ntuj Paum, tsis yog, koj yog Ntuj Neeb, Siv Yis Ntuj Neeb, tab sis koj muab ua dhau cai ntau lawm. Hmo no kuv yuav laub npias rau koj haus thiab kuv yuav tuaj muab koj cov fwj txwv kom chais. Yog koj tau hnov kuv cov lus no lawm los na, qheb koj lub ntsej muag tawm tuaj na Siv Yis na. Tsis ntev no xwb kuv yuav tuaj Nyab Laj tuaj lawm, kuv yuav tuaj muab koj lub thaj neeb sau. Kuv yuav muab koj poj niam lub pim hlais ris, kuv yuav muab koj poj niam ua thiab kuv yuav muab koj tus qau hlais na. Kuv yuav muab hlais seb koj tus qau puas tsw lwj, rau qhov koj cem peb cov neeg ntiaj teb no, koj hais tias qau tsw lwj no thiab koj tus puas tsw lwj, peb cov no mas tsis tsw lwj. Peb cov no mas qau loj li loj, ntev li ntev, phev ntau li ntau los koj ib ko xwb mas tawv cuag ko hlau li. Ua pim mas muaj ceem, ib hmo mas ua 11 12 teg, ua poj niam puab tas liab tas ne, Siv Yis li. Zoo siab uas kuv tsis ntev no xwb ces kuv yuav tuaj lawm na Siv Yis na. Kuv yuav tuaj nrhiav koj, tsis paub tias koj nyob lub teb chaws twg tab sis koj tau hais lus siab rau kuv lawm na. Kuv yuav tuaj nrhiav koj, kuv yuav muab koj cov fwj txwv kom chais, muab koj ob rab qeej khaus khaus ko, muab koj tus qau lov zoo li koj rab qeej kom tshuab ntag na, muab koj poj niam lub pim ntxi coj mus ziab tshav, muab koj tus qau hlais coj mus tsauv ntsev na. Hais li no rau koj no Siv Yis na, zoo siab txais tos koj los noog kuv cov lus xov xwm no xav tuaj rau koj. Yog peb hmo no yog no li no, puas hnov koj thiab Siv Yis, koj puas txawj ua pim ne, koj pheej hais lawv nyiam nyiam ua pim, koj pheej hais qau tsw lwj, ces laus li koj ntshe twb ua tsis tau pim los Siv Yis lawm. Koj qau xyov puas ntev li kuv tus ntiv tes no. Nyob zoo koj no Siv Yis na, hnov no ho teb rau kuv thiab. Kuv yog koj txiv na, rau rau siab npaj koj lub luag hauj lwm mus yav tom ntej.